Chilha. Nang na haya chia. Ha? Nai, nai. Khat bit ko lol he. Mi anu cha ta na bol. Anak hoiya na chia nati? Hoilai mun a? Phaiche kona. Amai tha ni nati ama? Ha? Bia. Ajipa chu. Meitei toh kakicheng ahi. Nang Satan ne bol a hung doh dan ne. Ajipa ne bol behseh a. Na lungset. Nang lungset ngai lou pia. Ajipa ne bol na ka na ne bol ke. Nang hoilai a cheng? Ha? Khoma. Nang la ipi jeh a na bol ham mai? Ipi jeh a na bol na noise. Thakhat nei u ham? Achom chom nei u. Nang achanu na bol na. Na tha ko dan ama mai. Ama bol ho ko la nei na. Ipi ta na bol le. Ju na don sa. Ipi pi na bol sa. Ajipa ju don sa sia ko jia tha ko ji. Jia chu ka lungset. Don sa kit a. Ipi a pang dong. Nang la ina lo ko nam se. Ha? Na tha ko. Na tha ko nam. Ina lo ko nam se la ka. Ijat na yo ha? Ijat na kitho ha? Ha? Ijat na kitho ha? Ha? Pathen hoitah a kihou ding, nadalha ding, thilha nalungset lou jong napoimo lou, Pathen lungset na. Avela na numpi talou de. Jisu min in dalha, Jisu min in dalha. In the name of Jesus. Jisu min in. Ahet lou a, ipi a bol kha ham? Ha? Hena sa sa bol ha. Nan bol kit di. Na nga ding. Na dalha ding. Chala da. Chala da. Chala. Chela, chela. Harsuda. Chela, chela, chela. Chela, chela, chela. Kai chan kitha sian na kota, kota, akama. Jisu min in, dalha da. Dalha. Kota. Hallelujah. Hallelujah. Tou ko. Tou vin ati ve nung langa ho kon. Sandal in. Dalha, dalha. Hallelujah. Jisu min in dalha. Dalha, dalha, dalha. Ai ha. Phone hi ta. Kithou ta le. Phone hi le kithou tou na lang. Sopinu. Thoudoh ta, thoudoh ta, dingdoh ta. Ai, Pathen in nalungset uvin. Tuna Pathen in damna. Pathen mina huhdoh nam tauve, Pathen thangvah hen. As, ama control a la kithing ta me. Akidang ta khat ne na, anu cha va. Nu cha ai tan bol chu, ko na nu mong mong he na. Pathen in lungset uvin. Ko na nam he jing e. Mei hi toh kichen, ajipan nasa a bol. Ngai si be se Satan in chance ala. Anu aboi phat na cha cha jong chu, kisa lo bol pei pei de na. Tuni Pathen tha na hu na mai tai.